Deen Dayal Upadhyay Gram Jyoti Yojana a scheme pen solar akejoi keron nangji alar tangka 400 kerung aphuthak Rongchek lapen Rongkor arat atum ning kangsamse kachepaklang. Biren Singh Engti arong along pen EM Lunsing Teron aphan ahok kali alam pen akoi kipi aphuthak Buragohain PS along BJP asong klembang atum pen pherangke amei kangni. Koilamati Joyram Engti arong along kechengsi Engti Hensek kachingrum amei kepaman. Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sami Julie Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Lakha 4 Socheng MAC constituency kaparlo Rongchek pen Rongkor arat aphan sorkar pen kapanong Deen Dayal Upadhyay Gram Jyoti Yojana mate thihek pen DDUGJY a scheme pen kedengpon amei rihing kele un-e ahavar solar amei kapale-etji aphan akemang pen atok ano along sai dengponlo. Bonta bangso asai along M/S Surendra Electrical Private Limited atum kachepatirpi pen avarsai cho-ensi keduk kelak heme jangre ahemtun pen tangka 400 an solar keron amen pen tangka cho-endetlo. Setame lapuson sai langno keklempon ke MLA Rupsing Teron aphan kelangplot ateng. Rongkor arat abangphutin ta tangka pidunvek aphi ta halapu M/S Surendra Electrical Private Limited klembangphu atum kachekobir kavedet ke manghumeme alamlo. Kardom, Karbi Anglong Live kelang arat do-an aphan sitame. Karbi Anglong Live pen nangkahumri ladak Socheng MAC constituency lakha 4 alongsi pini pherangke bitung pen vanglo. Lapen kevang-i alamthe abang lahenlo, ladak off grid rural electrification works in district of Assam through standalone solar PV system, ladak DDUGJY mate Deen Dayal Upadhyay Gram Jyoti Yojana, laso amen pen akejoi pensi sika isi, niyoi isi en-e pin pensi solar akejoi pinangji pu pen akemang pensi ladak M/S Surendra Electrical Private Limited atum pen ladak nang survey lo, lapen ongdung arat atum rong 10 sose agaonbura amekar, adon amekar atum, alangtum amen lapen address kadokave choklim chepidunsi laso amen ateng pen ladak nanglelo. Seta isi kamanghumeme, non laso a-solar keron along abangke non nelitum ladak Surendra Electrical Private Limited atum pen keronvek atum pen kachingki kachethan ke sika isi ta tangka en longle lapen en-e pusi alangtum chipulo. Sitame inut pen inut dak rong sorkari gaonbura pen kechenglok, dak amekar atum pen kechenglok, gaonbura atum pen kechenglok abangke ladak solar anam 400 isi ponlong lapen pidunlonglo pusi latum chipulo. Lasi sorkar kachari atum non kopisi ingsaiji lapen kopisi laso legally ma aron pen kopisi klemji ingsaiji lake na sorkar alongsi arideng alongsi dolo. Sitame ladak abangke isi havar ke backward nei mate kapaphi nei, tovar ave, me lang kave pu pen ajoksi laso solar abangke akejoi nangkapeleji aphan Deen Dayal Upadhyay Gram Jyoti Yojana amen pensi ladak nangpelelo solar. Sitame kapaphi hu pu pen tong kelang rep kelang ai pen lone 400 atangka abang ladak rungpondetlo. Lapen ladak kacherap atum alangtum aning hang pen le laso atangka kerung kali, lake Surendra Electrical Private Limited ahukum pensi alangtum tangka runglo pusi inut pen inut chethanponlo. Lasi laso kerung abang non kachitu thuji aphan pu alam abang ithe ta klangklelang, arjulonglelang. Lapen rat atum sitame aning kangsamse laso aputhak do. Lasi non lahai non ronponbomlo, ronponbom pusitame tangka kepitang atum ansi longponchot. Akejoisi kerong lapen itum ke tangka sika isi ta rong arat along tangka kerung ave pulote komat atumsi lapu-an rong arat along pen tangka kerung pen kepondet ma pu charju meme. Ladak ke aphrangsi nangronlo hum 30. Aro aphi nangron pulo hum 30, pini an third phase lo. Pini abangke hum 17. Amat kadokave abangke hum 100 ra? Hum 100 ra hum 7. Hum 7. La nangron. Tangte laso ke-apply aphan abangke kopipilo rat atum along nangli kehang? Rat atum along ke-apply ahut ke thangta hangponpe. Hangponpe di? Hangponpe. Poisa thangta hangponpe. Asut ke form nangpi nangji, form ta kejoi si bang nangpi. Form kejoi nangpilo, mat nangpirap unno, rong asor nahok, komat mat atum solar kelong kelongle, aphrang pen current kele kele le arong do-an ke solar longpo, komatsi nelitum abang ke apply lo, komatsi long ta longlo. Komat a company pensi la solar nangkeron-iklo, nangli amen chini ma company amen? MS Surendra Electrical. MS Surendra Electrical Private Limited, Private Limited. Acha, acha. Ta rat atum along nelitum karjulong abang ke tangka kehang pu alam do. Laso tangka ke nangli pen tong kehang ma? Hala Surendra Electrical Private Limited atum pen tong nangpehang toi ma? Laso tangka kehang lapuson lo. Alanglitum abang pulo he. Aphrangsi abang pulo. Amat poisa nangji pu. Poisa nangji pulo amat ko-an lo nangji pulo nelitum arjulo he. Amat poisa nangji pulo nelitum ke ihum pen 3,000 ponji. Ma 3,000 pen. Lake halatum si pulo ke? Oh, halatum si pu. Lake ron. Amen chini-ik ma laso, komatsi kipu ma laso kehang ma? Amen chini nelitum. Chini dei. Chini. Seta Surendra Electrical Private Limited atum pensi mane nangliphan laso hukum nangpilo ke? Oi, kalang. Solar akejoi kipi nangji alar tangka 4,000 kerong aphuthak Lakha 4 Socheng MAC constituency, Karbi Anglong Autonomous Council EM, anparta 20th Baithalangso STLA constituency MLA Rupsing Teron kachinidun ave ma? Havar arat kaningri along ahokpet akangsai kipidunji aphan kamatha ave ma puta cheroktok arat atum pen chethanpon rinti. 4,000 anchot ma mate abat dolang ma? La solar dam an ke 4,000 an pen fitting charge abang 2,000. Fitting charge? 2,000. 2,000. Fitting charge 2,000 si pinang. Komat arideng lo kepinang lake? Neli abang non si long neli apor pidun jok thot la. Non fitting ke danang mati. Te lake kedamtang an ke 2,000 si pibom. 2,000 si abang pibom. Komat aphan lo kepi pu nangli chini ma? Teron sar aphan si pibom. Hala electrician ma? Technician ma? Kali ladak. Rong isi. Rong isi. Halatum pensi ketoi la dei. Ketoi. Ante 1000 rupees charge किया है। ये कहाँ से? नहीं, हमने कोई चार्ज नहीं किया। कोई चार्ज नहीं। Free of cost ले। जितना लोग यहाँ आया है, वो लोग सब बोला है 4000 कलेक्शन। नहीं, हमने कोई ऐसा कोई चार्ज नहीं किया। Free of cost है जी। Free of cost. Rongchek along solar hum 60 lapen Rongkor arong along solar hum 47 keron anta atangka 4,000 kipi pensi kachodengdun saidelo puta haladak havar arat atum chethan rinti. Ma? Ai, neli longlo. Longlo dei. Longlo. Ning arong ma rong re? Ning arong mane hala mo kan chethan bom ason hala poisa kipi alam abang len. Chuisap dam pulo de lake ning oi hoi lo he. Ning oi hoi lo. Ake ya ya pi utang de le. Ake apotsi pi chenangkok ma. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live. Kedamtang apor ahut Mahamaya constituency keparlo Buragohain polling station angkang Biren Singh Ingti arong atovar rong isi thurpak pen kacheselam pon ahut EM Lunsing Teron ke Biren Singh Ingti arong aphan nangchinine pu kipu pu akoi kipi aphuthak BJP Buragohain polling station along klembangphu atum pen pherangke amei kangni pon. Bangso pherangke amei along pen alanglitum kaningje pon ateng ke lapuson ahok kali alam pen akoi kipi pon ke chokche pusi ningje. Athe Biren Singh Ingti arong aphan kedamtang apor ahut EM Lunsing Teron akerap pen penang an sorkar pen nangkepale a-scheme setame pipon bom. Bangso arong aphan CC topping meter 200 vet setame selam pipon longlo. Lapen Orunodoi scheme setame don 14 atum aphan pipon long pen tangka setame longpon bomlo. Lapen self help group atum aphan setame kerap pilonglo. Lapen barpi barso ahemso setame don 26 atum aphan dhorom party pu chipipe pin pen pajir pon longlo. Bonta alanglitum EM Lunsing Teron aphan akoi kipi pon ke ahok alam kali. Lake kilik along ale kacho-enji aphansi lapuson kali kalang alam kekoi pon pusi ningje. Ke non asorkar kedo along nelitum chehang dun ning-et ta nangpi kebang avedet mati, nangpi thekthe Lunsing along ta nelitum dam-ik hamlo. Ako atal si nelitum kedamlo. Anke ali nangpi thekthe, Biren Teron ke chinine puthuik la. Aphuthak nelitum pini lam klar kechipiji aphansi nelitum do-iklo. Lasi alam abang, laso alam abang ahok kali. Athema halaso arong pusitame nelitum scheme aphuthak sitame kepalele baki pipe kalilo. Pelelo. Jung Biren Singh Ingti arong aphan sitame nelitum scheme kepale pon ke hisap pon me nelitum tame nelitum si chini scheme konat aphansi kipi ma, kipipe ma, kepele ma, pelele ma. Kechengsi ke Biren Singh Ingti arong aphan nelitum CC Tuping sitame nelitum 200 meter ret sitame alanglitum arong aphan jitu lapu-an la jitu hilik ong nai nai de along abang ke nelitum klem pon pi ponlo. Anparta Orunodoi scheme sitame alanglitum arong aphan don 11 aphan nelitum mane pi ponlo. Alangtum non sitame heri dormaha chiklo ni abang cholai pon bom longlo. Anpar ke self help group atum aphan nong self help group alanglitum aphan do pen labang ke block mesen nelitum pi pon iklo. Anpar ke latrine sitame nelitum alanglitum don 26 do, don 26 aphan ta nelitum latrine sitame pi pon lak, kachetang lak. Ke mane party alam ame ke te ke alam nelitum thangta mathathe. Anpar ke la non PMMIU pusitame nelitum alangtum arong aphan kepi pon don 5 ahisap do, non ta do. Lapen non la PMMIG pusitame block pen kevangji, la non kevangji ahem sitame sob heri laplo, geotag en laplo, la sitame pi ponpo. Lasi nelitum PS along abang ke nelitum rong 12 do. Rong 12 aphan sitame nelitum scheme kepi pon abang ke ko-an ma sitame nangle an abang ke nelitum keplak plak abang ke ave. EM sir aphan, Kasor sir mate lapu kaningje abang ke alangphan nongno kejo mate non election apor ahut nongno kejo ajoinesi alangliphan lason kaningje longlo. Labang ke ahok kali, lake non jitu aleng inut banghini atum ale joinji aphansi alangtum lason ningje longloklo. Keningje vek, alangli la sorlo sobang rin kropi pusitame lata BJP akhi si cholo. Athe Orunodoi ta alangli ho kecheng pen longbomlo non anta. Athe PM Kisan ta longbomlo alanglitum. Lapen chot kali non PMAYU ta latum along amen do. Lapente ako hala PMAYG ta latum along amen do. Jai la ana scheme kelong lasi akhai Lunsing Teron sir aphan Kesor sir ke lake nelitum ahin pen ke mane pilo ho, alangli long-er aphi Kesor sir abang ke lake amena si kechokchelo. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati ahavar Joyram Ingti arong along Ingti hensek atum chepangrumpet pen phusar phisar aphurun angthun vangjir pen ketarlip kachilir kachingthur amei kepaman pon. Karbi atum ke khei so puseta khei kangthim. Jutang jubat pindeng sumpot lun tomo choklim. Lapen Karbi akhei atum kur phodo. Laso angbong pen phisar phusar angthun vangjir pen kachilir ahokpet pen lapen aling apor ahut antame kamme kamno jutang jubat kacherap kachetur apetji lapen eklai vet pen hem isi ahemtun ason kapinchong ponji aphansi Ingti hensek mate Chinthong aso aro atum chelangpet pen doponlo. Kedamtang Thangthang niphai 23 arni anerlo porphai 10 pen bangso amei ingni ponlo. Koilamati ahavar kedo Ingti hensek atum, Chokihola, Silonijan lapen Japralangso ahavar kedo Ingti hensek atum anta bangso amei along chetongdun. Labangso Ingti hensek Chinthong aso chingrum amei ameiphu Joysing Ingti ahin pensi mei chari ponlo. Lapen kongchunbang Jameson Ingti ahin pen kachetong atum an aphan Karbi aman apeng poho pen arvaksi chepachini ponlo. Labangso amei jasemet kepado nangkok lake ove kimi atum adon arap akorte angjir aphi aphu lapen hemsi kachechini pameji aphansi Joyram Ingti arong amekar Horen Ingti lapen Jameson Ingti atum matha ponsi laso amei doponlo pusi pachini. Lasi pini dak kachingthum abangke Chinthong aso ahensek. Lasi laso Chinthong aso ahensek ke Singjor aso, laso aru. Lasi laso aru along abangke lason henlo Chirok Maibasa Ingti, lapenke Chirok Sambasa Ingti, lapenke Sambasa Ingti, lapenke laso atum angjir amen abangke Dimu Ingti. Lasi la korte bangkethom along seta angjir abangke amen dunkri. Lasi laso kedunkri ajoine pen la bangkethom atum ajoine pen abangsi pini amei abangke dak chingvai ponlo. Lasi laso kachingvai pon abangke details pining abangke long-et un-elang, lasi moning moning isi angbong pensi nelitum talong pon-et pensi laso kitap sitame nilai ponji. Bimol Ingti, Joyram Ingti arong asar, Chinthong Ingti Hensek, Biren Ingti Hensek lapen bang 400 sose arat atum chetongdunsi mesen pen mei pachunpon. Pu phurun pen phusar phisar atum kachingthum aphansi Hensek Chingrum Amei nelitum pini ladak palonlo. Athe nelitum kachingrum athe ke lahelo. Athe penang an aningkan pen nelitum purial ke thipik lapen nelitum khandan ta penang an Karbi Anglong adang ateng si kedodun-et thakthak lo seta chetheklongle chechinine. Lahai kachechiniji aphan nelitum pini apor lapuson program enlo. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Diphu Legislative Assembly keparlo, Lakha 14, Korkanthi Constituency arlo, Nihanglangso, Langlokso along ICDS ahem kekim ponji aphan pura long-e kesom pon. Bangso ahut Langlokso along mobile tower, RCC bridge lapen Zonal Karbi Youth Festival katalon adim along open stage kekim pi ponji aphan lamchak kachipi tekang. Kedamtang Thangthang niphai 23 Thelang arni Diphu Legislative Assembly keparlo Korkanthi Constituency arlo Langlokso Nihanglangso pathu aklam along ICDS ahem kekim ponji aphan MLA Bidya Sing Engleng ahin pen long-e som ponlo. Diphu LAC MLA Bidya Sing Engleng ahin pen bangso long-e kesom pon along BJP Korkanthi Mandal Committee amaiphu Dolo Ingti, rat asai klembangphi Sangpi Mun Ingtipi atum pen danglok penang abangphu bangphi atum chetongdun. Bangso long-e kesom pon ahut MLA Bidya Sing Engleng ahin pen lamthe kejai pon ateng ke Langlokso ahavar kapachingthur ponji aphan kechengsi ke ICDS ahem nangvanpilo. Lapen mobile tower aphan setame Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen MLA Dorsing Ronghang atum pen chingki chingvaisi nangklempi ponpo. Lapen Langlokso pen Borpung adak Nihanglangso alangroi along bangso aningkan angbong RCC adolong kaselam ponji aphanta than pon. Lapen anparta Langlokso ahavar Karbi Zonal Festival katalon adim along open stage kekim ponji aphanta chechak pon. BJP sorkar lapen non Dr. Himanta Biswa Sarma, Assam BJP sorkar, dak Karbi Anglong Autonomous Council, Dr. Tuliram Ronghang CEM asorkar, latum chelang pensi non Anganwadi center, mane ECC along ta lakh 25 an kepi dolo. Lakh 25 utensil do, furniture do, hoitu labang lakh 6 damjipo, lapen ladak GST, hai korea te ko-an tong minus dopone laso angbongsi dak hem kimpo. Ahem abang ke, alongle ke, ake kom nai ta, 1 kotha 10 lusa, ba 5 lusa nangji. Ladak pakghor doji, osomar atum ke sangji ke puri adim furniture doji, lapen ke baranda doji, lapen ke latrine, bathroom doji, lahai doji, lasi ning arongpik asonlo, mo aphi ke ladak LP school mane jitu ko kho kedo adim, nursery a-class kedo adim, mo aphi ke ladak Anganwadi center si nursery a-class dopo. Laheno nanglitum aphan la Anganwadi center ahin bang kuri kangke. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Non nangkeleji, Therepo niphai 1 pen niphai 5 arni an, ingdeng 48, Karbi Riso Nimso Rong Aje katalonji along, Duarbagori ahavar along penta kachepatidunji aphan pura chesik chedang pontanglo. Lason thakthaksi, lakha 26, Duarbagori MAC constituency along penta, non nangkeleji Karbi Riso Nimso Rong Aje, Karbi People's Hall Taralangso along, methang ajutang jubat, pindeng sumpot pen kachepatidunji aphan, Duarbagori ahavar along penta, Deithor Mini Stadium pathu aklam along, chesik chedang ponbomlo. Lapen ke, halapu, Tenson Teron pen nangkethandun ke, nelitum kadokave son pho an kachepatidunji aphan chesik chedang ponbomlo. Lapen nelitum Duarbagori zone atum pen setame, penang abang ke, Duarbagori ahavar aphan nongme kevanji aphansi chesik chedangponlo puta ningjepon. Pini an nithomlo bonta nelitum ahokpet chesik abangke non ningve pensi nelitum chenglang. Tangte nanglitum lapuson kachesik doma, phasa anong-e kevanji aphan? Nelitum bor-iponlo, lapen penang abangke Duarbagori pen itum ansose aningkanvang ason ansose aphansi nelitum bor-ipon. Tangte labangso participant mate kekan amumar atum abang an bak kan, nelitum aphai do-iklo? Nelitum tove anke 60 jon dolo. Lapen vanglang pusi birta long he. Ante kekan ke kosonlo, kan me-o ma? Kan me-o. Tangte first prize vanji aphan nanglitum chesik doma tangte? Oh, laso nangpo, mane Duarbagori angkang aphan mane pulo bang pachini aphan. Mane latu laso angkang ta mane thek-o pu. Chepaklang nangpo. Tangte nanglitum aphan ko mane, nangkethan atum lason nangpasiksak doma tangte? Ave. Non bak ave di. Kecho yun yen te kosonlo? Oh, mesen, mane sob ta free. Bang an bak do-iklo ante non kacharlibom ke? Do-o, mane hisap ne hisap. News report, Karbi Anglong Live. Pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, arni keme.